soon make a restart at Kitahama
Station number KH2. Please change here for the Osaka Metro Sakai service. After Kizahama, this train stops at Tenmabashi.左側の扉を開けます。ご注意ください。お越しのお客様はこの駅でお降りください。京橋の次は京都の七条に停まります。この電車は枚方市、葛葉、中所島、
丹波橋には止まりませんのでお気をつけください。電車とホームの間が空いています。お降りのお客様はお足元にご注意ください。各駅停車にご乗車のお客様はこの駅でお乗り換えください。この先7条で準急に連絡いたします。右側の扉を開けます。ご注意ください。高電車快速特急出町柳行きです。枚方市久津波駐車島丹波橋には高電車止まりませんのでお気をつけください。次は京都出町七条に停まります。見てくれる？カメラ持ってる？言うといて、呼吸だけます。ご案内いたします。ただいまから補助椅子が使用できますのでご利用ください。Passengers may now use the pull-down seats near the doors.
七条です。京都駅行きのステーションループバスはお乗り換えです。七条の次は祇園四条に停まります。 We will soon make a brief stop at Shichijo, station number KH37. Please change here for the station bus bound for Kyoto Station. For Kyoto's approach, please change at this station. After Shichijo, this train stops at Shichijo. 左側の扉を開けます。ご注意。準急にご乗車のお客様はこの駅でお乗り換えください。左側の扉を開けます。ご注意ください。なお、出入り口が混雑いたしますので、補助椅子をご使用のお客様は一度お立ちくださいますようお願いいたします。Station number KH39. 右側の扉を開けます。ご注意ください。なお、出入り口が混雑いたしますので、補助椅子をご使用のお客様は一度お立ちくださいますようお願いいたします。扉を閉めます。ご注意ください。
扉を開けます。ご注意ください。なお、出入り口が混雑いたしますので、補助椅子をご使用のお客様は一度お立ちくださいますようお願いいたします。1番線快速特急楽々の扉が閉まります。ご注意ください。電車をご利用くださいましてありがとうございました。 Thank you for traveling with us. We will soon arrive at Tamachi-Yanagi Terminal. Station number KH42. Please make sure you have all your personal belongings. Thank you. 京山電車はお乗り換えです。左側の扉を開けます。ご注意ください。